Muoyo wenu dilolo edi, balunda banyi. Nenku Mukalenga anubeneshaku mu mushindu mubanjika. Nenku tuasakidila muanetu Neville bua diyi dia kalolo adi. Ndi ne disanka dia bungi dia kuikala balukila ku tabernacle ku dilolo edi mu mudimu wa Mukalenga wetu mubeneshibua. Ne bua kumona balunda betu balua dilolo edi bua kumukukuila hamue netu. Ntshia bushuwa ne ndiesa dinene dia kutuilangana ku tshiakabidi elu luseke lua dilua dia Mukalenga. Nenku hanyima ha tuetu bamane kumona, kumvua, ba bungi bumuka mutuvua katuyi batekemena, ne lukasa lukasa luonso, tudi anu tudikonka ku tshikondo ne ku tshikondo ne, Nganyi walonda? Kadi bu mutudi ne dituishibua dibenesha edi dia ne hikala Kakuena tshidi mua kututahulula ne dinanga dia Nzambi didi mu Kilisto to. Kakuena ni ndufu, anyi tshintu nansha tshimue tshidi ku mpindieu, anyi tshintu nansha tshimue tshitshilualua, anyi makolakana onso adi mua kututahulula ne dinanga dia Nzambi didi mu Kilisto Yesu adi. Ne bu mutudi bamanye nunku ne hanyima ha ntenta wa ha buloba ebu mumane kunyanguka, tukadi ne mukuabu muindila. Katuyi tuleba, katuyi tutenkakajibua to, tudi bashindamene ha ditekemena dibeneshibua dia butumbi menemene adi. Mvua ngakula ne mukajanyi ne Madame Wood ne bakuabu anu mu dialukila. Mvua ngamba ne, eh, bidi biumvuika anu bu ne nluendu hanyima ha luendu, muaba hanyima ha muaba. Kadi nansha nanku bidi bienda bitamba kuikala bia butumbi. Nenku ndi mumanye ne tukadi tukafika ku ndekelu, pabuihi ne dilua dia Mukalenga. Meme kuamba ne, Ee. Pamvua nyikilangana ne muananyi wa balume, tuenda tuhueka ne njila dituku adi, tufumina ku Sioux Falls, mu Dakota wa ku Sud. Pashishe meme kuamba ne, Udi mumanye's, kumbelu mmuaba mulenga be. Tuvua tualukila batangile kumbelu. Meme kuamba ne, Tudi banange buloba ebu. Aha ki kuetu kumbelu. Tudi bafuanyine kubenga kuela meji ne ki mudibi, kadi si ke mudibi. Tudi baledibue bua kuetu eku. Etshi, Nzambi ngudi mututeka kaba aka. Katuvuaku ne mushindu wa kudifikisha tuetu bine kaba aka to. Nansha mene tatu wetu ne mamu kabavuaku ne mushindu to. Atshi si bivua bikengela kuikalatshi mu bianza bia Nzambi. Bantu ba bungi bakadi baselangana katshia kabayiku ne muana to. Kadi Nzambi wakamona ne tuvua mua kulua ha buloba ebu, ne hashishe hatudi tulua, tudi tubanga kukola ne kuibakibua kulua mubidi kampanda, kutuhuishihuishi ne makenka ne bikuabu, bu muakatuadijabi kuangatshibua ku buloba. Nenku hanyima ha tuetu bamane kukumbaja bidimu bungi kampanda, biobi kuimanyika dikola, tutshidi anu tuenda tubisakidila kutudi, kadi bidi bienda biya, lufu ndumane kubuelamu. Ne hashishe hadi ntenta wa ha buloba eu unyanguka, tudi ne mukuabu muaba au muindila. Nuamonu anyi? Tudi tubuela mu wowu au ne tumanyangana muntu ne mukuende. Katuena mua kulabulangana ku tshianza to, katuena ne biumvuilu bia mushindu au to. Katuena mua, ntshiena mufuanyine kukulabula ku tshianza kuamba ne, Wetu wa muanetu to, bualu ndi, ndi, kuena mufuanyine kuikala ne tshianza tshia mushindu au to. Kadi nansha nanku, katuena mu mubidi wa musunya bu mutudi mpindieu emu to. Tudi mu mubidi wa mu diulu. Ne hashishe hadi etshi. Nenku mvua ndiambidila ne, mu Ejipitu momua pavua Yozefe mushiye tshivulukilu kudi bana ba Izalele, mifuba yende ayi, bua ne dinga dituku bavua ne tshia kuhatuka. Nenku havuabu bahatukahu, bavua bafuanyine kuambula mifuba yende hamue nabu, batangile ku buloba bulaya. Ne muena Ebelu yonsu uvua ujinga kualukila mu buloba buende awu. Pa nanku, nansha bamba ne bavua bamuenzele bimpe bishi, kadi dijinga diende divua anu dia kualukila mu buloba buabu. Ne musangu wonso uvuabu bahitshila muaba awu ne bamona mifuba ayi, bavua bamanye ne dinga dituku bavua ne tshia kualukila ku buloba buabu. Hatutshidi kaba aka aha, bindile bua kuhatuka mu muaba eu, tudi tumona lukita lua munda mutuhu mu Yelushalema momua, luikale lutumanyisha ne tshintu kampanda tshiakenzeka. Nenku diba ditudi tuluata wa mutumbishibua au, ki ngua mutumbishibua to, kadi mubidi wa mu diulu, ne tuendakana mu malaba a butumbi ne Kilisto, tutangilangana muntu ne mukuende, tuakula muntu ne mukuende, tudi mua kuyikila. Misuka muinshi mua tshioshelu yele lubila ne, Too ne diba kayi? Nenku diba adi tshikale tshivulukilu kuntu aku tshia ne tudi tualukila ha buloba tshiakabidi bua kudia ne kunua ne kulala tulu ntshinyi? Muaba au yeye neikale musombe ha nkuasa wa butumbi mu mubidi wa musunya. Amen. Dinga dituku yeye neajuka mu mubidi wa musunya au. Nenku halukilayi, mibidi ya mu diulu eyi neiluate ditumbishibua. Diba adi netuikale bu yeye, ne netuikale ne muoyo kashidi mu mubidi au. Ntshinyi? Mushinga kayi udi tshintu kana tshionso tshikuabu mua kuikala nawu? Nuamonu anyi? Tshikadi tshimane kulongolodibua. Atshi tshidi anu tshiela nulongo muomumue amu mene. Nenku etshi, ditekemena dianyi ki ndibakila ha kantu nansha kamue kakashadila to, anu mashi ne buakane bua Yesu. Pikala bionso bidi mu nyungulukilu wa musuka wanyi mua kumuka, Yeye udi diba adi ditekemena dianyi ne tshisokomenu. Kilisto ki yeye wakenza ne tshienzeka, ki ng'ekeleziya wanyi to, anyi ki ndingumba dianyi to, ki mbalunda banyi to, kadi Kilisto. Kabiena bikemesha to havua Eddie Perronet, bavua bela meji ne muhala, ne dituku adi musombamu bu muhika wa bantu, Nyuma Muimpe kuolola tshianza e kuambula kasala e kubangaye kufunda musambu mulenga au, wikala mua kuimbibua ku mudimu wa difila dia mapoloma a dibanjija dia Mfumu wa bamfumu. Bonsu sekelelayi bukole bua dina dia Yesu. Mulubu mulenga wa ufumina ku nord kua ka mpindieu. Tuvua ne didi dia dinda dia bambi, ki ndia bambi to, kadi ndia bena Kristo ba kantu ku bianza ku kuaka ku Minneapolis. Nenku didi dia dinda dinene menemene ditutu baheta dia bena kantu ku bianzas, bantu binunu bibidi bavua balua. Ke Mukalenga kutuhesha mukenji kampanda. Nenku mu dinda adi, mu dibikila dia ku tshioshelu, bena kantu ku bianza 50 bakalua kudi Kristo ne kuledibuabu tshiakabidi mu dinda adi mu disangisha. Ka atshi si tshiakatuhisha muoyo wanyi ne disanka-s, dibuela dia muena kantu ku bianza-s, masangisha a malenga be miaba yonso. Mukalenga atumbishibua ne butumbi buonso kudiyi. Nenku mpindieu ndi ne kabeji kakese kafunda muaba eu kamba ne, Ndiba kayi dingikala mu Indianapolis? Mu ngondo muisambombo kumukila ku dia matuku 11 too ne ku dia matuku 15. Netuikale mu Cadle Tabernacle mu Indianapolis, mu Indiana, mu dia matuku 11 too ne mu dia matuku 15. Udi mua kusombesha bantu 11,000. Dituku dialonda malaba netumuka bua kuya ku Shreveport, mu Louisiane, ne kuikalaku too ne ku ndekelu kua lumingu ku Shreveport, mu Louisiane. Nenku pashisha tudi tumuka ku Shreveport ne tuya ku Houston, mu Texas. Nenku netuikale kuntu aku matuku abidi, netshikale mu Dimue ne mu Dibidi. Ki hashisha mu dia matuku 16 tuetu kubanga mu Mexique wa kala, mu Mexico City, mu Mexique wa kala. Mukalenge Arganbright udi ufuma ku dimbikila. Nenku mbahete tshialu tshinene tshia ngomba kuntu aku tshidi mua kusombesha bantu 60,000. Nenku kudi ekeleziya 400 mielangana maboku mimane kudifundisha. Tudi bindila bantu 100,000 mu disangisha adi. Nenku musangu wa kumpala udi Tudi ne tshia kutumbishila Nzambi. Musangu wa kumpala mu malu malonda a Mexique udi bukalenge bua ditunga katshia buakidilaku muena mishonyi ne batuhesha muaba wa tuetu kulua. Musangu wa kumpala mu malu malonda a mu Mexique udi bukatshia bakidila muena mishonyi bilenga. Nenku kalala ka masalayi Medina au ki kalala ka masalayi ka tshiluilu tshia bena Mexique ne ufumanu ku diledibua tshiakabidi ne muheta nyuma muimpe. Ne ku nsombelu mulenga wa bukalanga kudi nguvena wa mu Mexique mutuheshe bukenji butuanyishila bua tuetu kubuelamu ne bampulushi bakubi. Nenku bua tuetu kuikala ndi muhete tshialu tshinene tshia ngomba, ki tshintu tshidi tshitamba bunene tshidiku mu Mexique mujima, tshidi ne bisombelu bia bantu 60,000 tshinyunguluka mushindu eu, pa kumusha tshibambalu tshitubu baluangena mvita. Nudi bamanyese, munda amu. Nenku tudi batshihete bua malolu dikumi malondangana mpindiewu, kakuyi diimanyika nansha dimue to, bilondangana buludi munda mua malolu dikumi malondangana. Ikalayi munkatshi mua kunsambidila. Ndi anu ndiumvua ne ngumvua mutoyi wa mvula wa bungi kuntu kuaka. Ndi anu, bena Mexique mbantu bahuekele ba dikema, bena kuitabuja ba didihuekesha. Nenku padi buanu batuishibua, mbena Katolike. Nenku hakadi bone bamane kuikala batuishibue ne bulelela mbulelela, diba adi atshi ntshikosa malu onso. Pashishe kuluijakaja kufuma buludi ku Mexique wa kala, kualukila munemu tuhatshila ku dia matuku 30. Nenku dia dituku dimua ki dinda dia Pasaka ndio adi ku tabernakle eku bua disangisha dia dibanda dia diba ne mudimu wa diondoha bua kuulonda ne mudimu wa dibatiza dilolo adi ku tabernakle. Nenku nudi mua kuambila balunda benu mpindieu bua kulua ne babedi babu ne badi mu ntatu bua mudimu wa Pasaka, disangisha dia dibanda dia diba buebuebua mu dinda adi. Pashishe hanyima ha atshi, ha diba dikumi jajaja, ha diba tshitema ne tususa 30, ke kalasa ka dia lumingu ka tshibidilu. Nuenu bonso nudilongololayi buaku bua kalasa ka dia lumingu aku. Nenku mudimu wa diondoha bua kulonda tshiotshi atshi, mudimu wa tshibidilu, mudimu wa diondoha wa tshibidilu bu mututu nawu mu tumpanya. Ne hananku hashisha mu Mexico City, ki musangu wa kumpala udi tshikena kumona tshihatshihia etshi tshidi Mukalenga mungambila ne tshia kukuata mudimu mu tshikondo atshi. Hananku netutshitete tshiakabidi bu Mukalenga mua kuanyisha muaba eu mena mu dia lumingu dia Pasaka mu dinda, kukuata mudimu ne bibambalu bibidi ebi. Aha, nuamonu's. Hananku tudi batekemena tshikondo tshia ditshionkomoka kabaka mu dinda dia Pasaka. Ne tshijadiki tshia ne Mukalenga Yesu mubika ku bafua, yeye udi ne muoyi, eyowa Mukalenga, yeye udi ne muoyi kubangila ne ku Pasaka wa kumpala awu, ne yeye udi netu kabaka mpindieu mena. Nenku ndi anu mutuishibue ne Mukalenge neatuheshe dihongoloka dinene dia mabenesha ende bua mu dinda adi. Pashishe tudi tuya ku, kumukila ku muaba eu diba adi, tuya ku Chicago bua dia matuku 11, kumukila dia matuku asatu too ne ku dia matuku 11. Nenku tudi tumuka mu dimue, tubanga kuoku aku mu dibidi, ne kubanga too ne, to, nkumukila ku dia matuku asatu too ne ku dia matuku muanda-mukulu. Ne hashishe mu dia matuku 11 tudi tubanga mu Charlotte, to, mu Colombie, mu Caroline du Nord, ne hashishe ku Spindale, mu Caroline wa ku Nord, ne hashishe kumukaku kuya ku Charlotte mu Caroline wa ku Sud, ne hashishe Anchorage mu Alaska, kumukilaku kubuela mu Anchorage mu Alaska, hashishe tualukila. Kadi katshiyi tshihangadika to, kadi hamuaha, hamuaha hatuamba kufika diba adi, ntenta neikale mulongolola bua kuikala mu njila. Ka ndi anu ne, Nudi bamanye tshindi musue kuenza anyi? Nudiku mua kusambila nanyi bua tshiotshi etshi anyi? Tangilayi, ndi musua, kumpala kua ntanta muhitahita bula, bu Mukalenge mua kuanyisha, bua kuela ntenta wa muaba eu mu Falls City emu, ne kushalamu bua masangisha a mbingu inayi anyi isambombo, kushala nu kaba aka too ne hajika mvita. Kadi nuenu ikalayi munkatshi mua kusambila bua tshiotshi atshi mpindieu. Nenku ndi musue kumuimanyika aha, hankatshi ha Jeffersonville ne New Albany muaba kampanda, ne kutekamu nkuasa ya kusombesha bantu mitue ku 6000 anyi 4000, nenku hashisha tudi mua kusakidila mikuabu hadi matuku enda aya, ne kushala nu kaba aka too ne hajika bualu. Amen. Ne hashishe diba adi, ndi ngela meji diba adi ne mu dia matuku 11 too ne ku dia matuku 15 a ngondu wa Kabalanshihu ku Kettle Tabernacle mu Indianapolis. Ne hashisha dia matuku 15 ngela meji too ne ku dia matuku 21 a ngondu wa Kabalanshihu ku Minneapolis. Mu tshihalu tshia ndundu muamua mudi miaba ya kusombesha bantu 260. Ki mpungilu wa buloba bujima wa bena Kristo ba kantu ku bianza nyeye au wa kuakula ne kusambidila babedi dilolo dionso. Nenku mpindieu ikalayi munkatshi mua kusambidila biobi ebi muenu muonso ne nusambila bikole. Ndi ndiumvua ne katuena ne diba dia bungi mpindieu to. Nenku ndi ndianjila kutshiamba, ntshiena ngamba ne etshi Mukalenge udi utshiamba mpindieu to. Ndi ndianjila kuamba ne tshidimu etshi Amerika neakidile Kilisto anyi neabenge Kilisto. Nuamonu anyi? Ndi ngitabuja ne etshi netshikale tshibenda tshikala Amerika ne tshia kubuelamu. Netuenze ditabuluja mu dituku edi, bua tshianana katuakuheta ditabuluja to. Nenku ndi ngitabuja ne etshi ke tshidimu tshikala Amerika mua kuangata dihangadika dienda. Nenku ndi ne dieyemena dia ne nebatshienze, ne netuhete ditabuluja dinene dikala mua kualabala. Tudi munkatshi mua kuyisha bia bungi be, ne butangadiki bungi tshianana. Kadi bidi bitukengela ditabuluja, ki muomu anyi? Ditabuluja dilelela. Ke tshidi tshitukengela ntshiotshi atshi. Mukalenge anubeneshe. Ndi ne disanka dia kumona muanetu Graham muaba au, ne ndi ngitabuja ne muanetu Smith udi musombe lua mumpala muende au, muanetu Smith wa mu Eglise de Dieu. Nenku, nenku kudi bambi ba bungi muaba eu, ndi mutuishibua. Nenku tudi tunujingila bonso difika dilenga, bana betu, muntu ne muntu yonso, ne benyi badi batuendela, bena kuitabuja bonso. Tudi anu banunanga. Nenku mpindieu ne mamanyisha mamana kujikija, ne ndi mfika ku diumvua ne dilolo edi ndilolo dia buobumue bua mudimu wa mesa a Mukalenge. Nenku nuasambidilayiku bikole muanetu munanga Neville udi mukuate tshitudilu ku tabernakle eku eu, wenza mudimu munene. Ne bua bansantu bonso ba mu miaba yonso, ka tshikondo kayi tshia lukenge lusue, tshikondo kayi tshia lukenge lusue. Ndi ntshiumvuila mu Afrike ne dibikila dia mushindu au bua Afrike. Nenku muanetu Arganbright uvua ungambila ku telefone kukadi katantshi ne, bua ne mfumu wa dimue dia ku matunga adi kuntu aku au, ngahu muoyo ne kuvua mpenyi, ngela meji ne mu Suede emu, mu Suisse emu, ne ntshivuluka mu katantshi kakese emu, Danemark, mmufunde mukanda wa ha buawu wa kuamba ne eu ki muvu wa kuya kuntu aku pa diba edi, mu Afrike ne mu Inde, mu miaba mishilashilangane ya bungi. Kuinaku, bisanga bia Hawaii mbibikile dituku adi atshi si misangu bu dikumi mijima idibu babikila bua ditabuluja. Bena Kristo ba kantu ku bianza mbasue kuhatuka kuya kuaka ne kubuka ku mutu kuabi, kuteka bulongama, kulongolola diaha kampanda ne kuakula buabu mu dinda amu, ne hashisha kutuadija ditabuluja mu Hawaii. Pa nanku buloba bujima mbushala paroisse wetu, nuamonus, buloba bujima. Nenku tuetu tudi basadidi benda. Pa nanku tuanjayi kuvuluka anu tshianana nuenu balunda banyi, bua ne edi didi mua kuikala dilolo dia ndekelu. Etshi tshidi mua kuikala tshidimu tshia ndekelu, anyi hamuaha ntshifuanyine kuikala lukongo lua ndekelu. Nuamonu anyi? Katuena bamanye to. Kadi nansha nanku tudi bamanye bulelela ne etshi mbualu bulelela, ne badi ne muoyi mbamanye ne badi ne tshia kufua. Muntu mbamulongoluela bua kufua musangu umuehele, ne hanyima ha tshiotshi atshi tshilumbuluidi. Nenku koku muntu kabaka dilolo edi udi kayi mudilongolola bua kutuilangana ne tshiotshi atshi, ne kayi ne ditekemena dibeneshibue edi to. Edi dikala ku dilolo diwangata dihangadika bua Mukalenge Yesu bua musangu umue bua kashidi, bua tshiendelele. Mpindieu tusambilayi. Tatu wetu wa mu diulu, tudi basue kukusakidila biumukila mu ndondo mene wa mioyo yetu, bamanye ne tudi bindila kaba aka, katuyi batatshishibua nansha kakese, nansha bamba bungi bua bomba budibu benza, ne bungi bua midimu idibu bateka bantu bua kukontonona ndeka. Buloba mbubinduluke ne bukuata muzakala. Tudi beyemena ditekemena dibeneshibua ditudi nadi edi. Tudi tueyemena mudimu mujikija wa Nzambi ku Kalvariyo, ku Kilisto, bamanye nunku ne, hikala tshisombedi tshia ha buloba etshi katshiyiku kabidi to, tukadi bamane kuikala ne tshikuabu tshituindila dia momua, tshia butumbi butamba, butamba kula ne kula, mudi kamuyi bisama, lutatu anyi disama. Bukulakaji kabuakutshikuata nansha, nansha mvia, nansha munyengu. Kadi netuikale mu bansonga bua kashidi ne kashidi. Bible mubeneshibue au udi kayi mua kuamba tshintu nansha tshimue to anu bulelela, ngudi mutuha dituishibua dibeneshibue edi. Ne Nyuma Muimpe hende udi ntemu ufila bujadiki bua tshintu tshimue tshimue atshi. Mioyo yetu idi ijinga tshiotshi atshi. Ne tudi bamanye ne Bible udi utuambila nanku, tshidi Diyi dia Nzambi, maminu adi ne tshia kukunyibua mu buloba bua bufuke ebu bua kutufikisha ku diikisha mu ditekemena edi. Nzambi, ndi ndomba bua ulengaku muntu yonso dilolo edi udi hambelu ha Kilisto awu. Nenku ubafikishe ku luendu lua shemashema menemene elu lua lukemesha. Ondo ha ku babedi badi basomba kaba aka dilolo edi aba, Mukelenge. Kakuyi mpata to, mu bantu bungi ebu mudi ne tshia kuikala bubedi munkatshi muetu. Nenku tudi tulomba bua wewe kuondoha muntu ne muntu. Mpindieu tuafiki ku diyi, Tatu. Angata diyi didi nshinga wa disungila, tshishimikidi, Mukelenge, tshia dishidimuka dionso. Tudi tulomba bua Nyuma Muimpe angate diyi dionso ne adifile kudi muoyi anu mutudi nadi dijinga amu. Tuikalaku mu bobumue banyungulukile diyi, bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Yesu. Amen. Bua dibala dikese dia mifundu dilolo edi, anu bua ka-tshiena-bualu kakese tshianana, bua kuteta kuihatshila diumvuija kampanda ne kuikala bavukuta lubilu lukole batangila ku diyi bua tuamonaku mua kuikala ne komunyo malaba bu mudiyi wa dimue. Ndi mumanye ne katutu basue kuela meji ku bintu abi to, bia kuikala ne tshia kualukila ku mudimu abi, kadi bidi bikengela bua tukungamangane ne tshiotshi atshi, ne misangu ya bungi nudi bamanye se. Kadi tuambeku tuambeku, etshi tshidi ne mushinga munene kutamba midimu ne bikuabu bionso. Nuamonu anyi? Bualu mudimu webe neujike dinga dituku, ne wewe neutahulukangane nawu. Kadi wewe ne muoyo wa tshiendelele kuadiakuikalaku ne ndekelu to, ngua tshiendelele, udi utungunuka ne kuikala ne muoyo ku musangu ne ku musangu. Anji elayi meji ku bualu abu, muoyo wa ku musangu ne ku musangu kawena ne ndekelu to. Ikala mikungulu milemele ya tshikondo mua kuhita, newikale anuku. Hikala miliyo ya bidimu mua kuhita, tuetu netuikale anuku. Hananku, anu bua matuku makese tshianana hanu ha buloba aha, midimu kayena ne mushinga wa bungi nansha, anu bua kutukuatshisha mu luendu, kusumba tshiakudia tshietu tshikese ne bikuabu kudia bidi bikengela bua kuikala nabi. Mpindieu mu Kolinto wa kumpala nshapita wa dikumi kubangila ku mvensa wa 12. Ki bua tshinyi eu udi wela meji ne muimana adimuke bua kalu kudishinda. Kakutu ditetshibua didi dinukuata didi kadiyi dikuata muntu yonso eu to. Kadi Nzambi udi ne lulamatu, yeye udi kayi udi udi musue bua nuenu kayi musue bua nuenu kutetshibua kuhita ha bukole bunudi nabu. Kadi ne ditetshibua dionso udi useba njila wa kuhandukila bua tuamona mua kudituala. Mvensa kayihu mulenga sue! Mukalenga asakidile ku mabenesha ende ku tshiotshi atshi. Kuseba njila ntshifuanyine kuikala tshindi njinga kuakulahu dilolo edi. Manyayi, asuaku bua yeye kusakidila dibenesha diende ku diyi diende hatudi tuteleja mpindieu diyi aha. Nguanyi muenenu ne hikala diyi didi nshindamenu didi tshintu tshidi tshikuata bikole. Misangu ya bungi mu masangisha anyi a diondoha, ntu nteta bua, nansha hanyima ha balongeshi bamane kuhitshilamu, ntu nteta bua kualukila ne kuangata diyi ne kuteka tshishimikidi. Malolo makese mashala aa, mvua muheta mukanda muntumine mukese wakadi uwu Tshidi anu tshimpe. Muntu uvua ungambila wamba ne, Muanetu Branham, wewe si utshidi anu muana. Yeye ne, Meme mvua nyisha evanjeliyo kumpala kua wewe kuledibua. Ki yeye ne, Ndi bidimu bianyi bionso 46, kadi nansha nanku, yeye, yeye uvua mulongeshi wa tshilongelu kampanda tshia Bible. Yeye ne, Kadi muntu wa mushindu webe awu udi ulongesha bantu, ne nansha nanku mufuanyine kuamba bualu buuvua muambe dilolo adi. Yeye ne, Ndi ngela meji ne mbia butshimbas. Yeye ne, Wewe usuvua muamba ne diabulu kavua ne bukole bua kuondoha to. Yeye ne, Pamuahamba tumbu meme mua kukuambila ne diabulu udi ne bukole bua kuondoha. Yeye ne, Mpindieu wewe usudi mufuanyine kunkonka bu wewe muimane kaba aka mundi mumanye. Yeye ne, Nenkuambile. Yeye ne, Mu tshimenga tshietu emu mudi muntu mukaji kampanda musombelamu muikale ne mukishi mubi. Nunku yeye, bantu badi balua kudiye bua diondohibua, wamba ne, Yeye udi ubatula nsuki ku mutu ne ubakoka mashi mu mijilu ne uajingila mu nsuki eyi, uhueka mutangile ku musulu ne wimanshila tshintu etshi ha makaya ende ahu ne kayi utangila hanyima to. Yeye mutangile hanyima, muakambeyi, diba adi disama didi dishala kudi muntu au, kadi udi ne tshia kudimansha mu musulu, bienze bu ne tshivua mutshi wa muoyi. Kadi kumuka kuye. Ki yeye ne, Biahaluka 70 bia bantu. Tuetu tuvua tubala mbondohibue. Yeye ne, Mpindiewu, hikala diabulu yeye kayi mua kuondoha to, bishi bua tshiotshi atshi? Pa nanku meme kumuandamuna meme kuamba ne, Muanetu wanyi wa kalolo munangibu, ne kanemu konso bua bidimu bieba, nwamonu's, kanemu konso bua bidimu bieba bia dilongesha, kadi ndi nkuambila mpindiewu ne Yesu Kilisto muamba ne diabulu kena ne bukole bua kuondoha nansha. Nenku ikalabi ne Yezu wakatshiamba, atshi si ntshikosa bualu buanyi meme. Wakamba ne, Satana yeye wihata Satana, diba adi bukalenge buende mbuhanduluke ne budi ne ndekelu. Yeye kena mua kuihata Satana to. Diba adi nudi bafuanyine kunkonka ne, Bantu aba bavua bondohibue bua tshinyi? Mona, si ki mmuntu au to. Mua muloho au kavua ne bualu nansha bumue bua dienza natshi to, anu mudibi ne meme tshiena mufuanyine kuikala ne tshia dienza natshi to. anyi muntu mukuabu kana yonso eu. Mbantu badi basemena, bela meji ne badi balua mu njila mulongolola wa Nzambi bua diondohibua diabu. Nditabuja diabu bobu bine mu Nzambi ki didi dienza diondoha adi. Nuamonu anyi? Ki disemena didibu bela meji adi. Ki mua muloho au to, anu mudibi kabiyi mua kuikala muntu au to. Eyowa. Pa nanku ki bua tshinyi evanjeliyo udi mua kukuata mudimu bimpe anyi udi mua kutangalaka anu padi Diyi dia Nzambi dilongeshibua. Ne bantu batu bashindamijila ditekemena diabu ha Diyi dia tshiendelele dia Nzambi. Ditabuja didi difuma ku diumvua, diumvua ku Diyi. Nganga Bukadere, munemu mu tshimenga emu, mulunda wanyi munanga, wakangambila dinga dituku wamba ne, Billy, kuena kuela meji ne bu ne bantu bavua ne ditabuja dia kulenga mutshi wawa bavua bafuanyine kuheta bihetanu biobi bimue bimue abi anyi? Meme ne, Mmunyi muudi mua kuikala ne ditabuja mu tshiotshi atshi? Bu wewe mua kuikala ne ditabuja bungi bukumbana, witabuja, muikale witabuja ne tshivua njila mulongolola kudi Nzambi bua wewe kulenga mutshi au, ne wewe mufuanyine kutshienza, diba adi badi mua kutshienza. Kadi nganyi udi ne ditabuja mu mutshi? Meme ndi ne ditabuja mu tshidi Nzambi muamba, ne ndi ngangata ne tshiotshi atshi. Pa nanku ditabuja ki ndibakila ha lunteka lua muenenu ya masaluka to, kadi ditabuja ndibakila ha tshihiminu, Diyi dia tshiendelele dia Nzambi, lubuebua lua bikondo. Ki muaba udi ditabuja diangatshila muaba wadi wa dikisha dia mikukuku ne kadiyi mua kunyunga nansha, kadi didibakila ne hoho ahu. Mpindiewu, kuseba njila. Meme tshiena ngitabuja ne Nzambi utu ulombola biro biende ku mpukahuka to. Meme ntshiena mua kulombola bianyi, wewe kuena mufuanyine kulombola biebe to. Yesu kakafua ku Kalvario anu bua kuamba ne, Eh, mpindieu hamuaha bantu nebangumvuile luse to. Bu mudibi ne ndi ndua nya ha buloba ne ngangata muenekelu wa mubidi, ne bobo nebasungidibue bulelela menemene hamuaha, bu bobo mua kumona mumfuafua bienza luse. Nzambi kakenza atshi nansha. Yesu wakafua bua kihethila kamuehela. Kinaku kavua ka kusungila aba bavua Nzambi mudianjile kumanya ne nebasungidibue. Ntshia bushuwa, Nzambi uvua mumanye ne kuvua kampanda uvua ne tshia kuikala musungidibua, ne kuvua ne tshia kuikala dilongolola kampanda anyi njila museba bua bobu kusungidibua. Bu ne kavuaku to, luhandu kaluvua mua kuenzeka to. Pa nanku Nzambi, muikale mudianjile kumanya ne bantu nebasungidibue, mumanye ne bavua mbanganyi, bivua bikengela bua kutekayi ndongamu kampanda hanshi. Mpindieu udi mufuanyine kungambila ne, Muanetu Branham, Diba adi Nzambi mmumanye anu menemene ne wasungidibua nganyi? Menemene. Eh, bua tshinyi mbamba ne, yeye ki musue bua muntu kampanda abutuke? Ki mmusue to. Yeye ki musue bua muntu nansha umue abutuke to, kadi bua bonso bamone mua kulua ku kanyinganyinga. Kadi bua kuikalaye Nzambi, bikengela yeye ikale mumanye ne nganyi wenza tshiotshi atshi. Bua tshianana yeye kavua Nzambi to. Bualu yeye udi, yeye ngua bukole buonso, udi miaba yonso, yeye mumanye bionso, yeye mumanye kantu ne kantu, udi ku muaba wonso, ne wa bukole buonso. Pa nanku, didianjila kumanya didi dituma mesu anyima diamba ne, yeye wakadianjila kumona tshiotshi etshi, ne wakamanya, ke bua tshinyi yeye uvua mua kuamba tshivua ndekelu katshia ne ku tshibangidilu aku. Nenku ke bua tshinyi, bu mutudi bamanye ne matuku onso a malenga atudi mu ne muoyo mpindieu aa, Bua kuimana ne kufila bujadiki ne kumona bintu bitudi tumona mpindieu ebi, bivua bikengela Nzambi enze dilongolola bua tshiotshi atshi. Dilolo adi mvua mukema bikole. Mukaji kampanda mukese kubandaye ku tshibumba tshia ku tshiambilu, muaba munene wa ndola 300 kuntu aku aku, ne yeye uvua ne bilabu bikese kuisu kuende aku. Kuimanaye muaba au e kubangaye kuzakala. Meme kuamba ne, Wewe udi Lutherien, ku Nyuma Muimpe. Yeye kuamba ne, Eyowa, Mukalenge. Ki meme kuamba ne, Wewe udi kaba aka bua kukusambidilabu. Tshidi tshienza ne wikale wenda muudi wenda emu, mbinu bionso bibidi bivua bitshibuka. Meme ne, Atshi si tshivua tshilela kudi njiwu ya mashinyi, ne nkashinyi kauvua udiendeshila kukadi bidimu binayi. Yeye ne, Atshi si ntshilelela. Meme ne, Ngangabuka webe muntu mukese muihi wa mutu dibala ne udi uluata binete. Yeye ne, Ntshia bushuwa. Ki meme kuamba ne, Udi munkatshi mua dikondoha, bualu binu mufuba mulue disama dia tshiadi, nenku nansha mubidi udi wenda ubola ku nyungulukilu wa mufuba. Yeye ne, Ntshia bushuwa. Ki yeye ne, Kudiku ditekemena buanyi meme anyi? Meme ne, Abi mbilala ku disemena diebe kudi Mukalenge Yesu. Meme kuamba, yeye ne, Udiku mua kunkuatshisha anyi? Meme ne, Too, muabana. Muntu nansha umue kena mua kukukuatshisha ku mpindieu to. Kadi bidi bikengela bua wewe kudikuatshisha nkayebe ku mabenesha malongolola a Nzambi buebe wewe. Ki yeye ne, Ndi mpindieu ngitabuja ne muoyo wanyi wonso. Meme ne, Mukalenge wakondohu, muanetu wa bakaji. Tshidi ngemu mudi Mukalenge wamba, ondohibu. Yeye ne, Mukalenge Branham, meme ntshiena nkumbana kutua binu to. Yeye ne, Munda mua bidimu binayi. Pavuaye munkatshi mua kudila muadi ahu, muimane muaba au uvinga bianza biende, ne musumba munene wa bantu badila miadi bamutangila, ba-Lutherien, ba-Presbyterien, ki meme kuamba ne, Bua tshinyi kuena uya ku tshioshelu bua kutua binu? Yeye ne, Ndekela ntua ku binu anu muaba eu mene, anu muaba mene undi muondohibue eu. Kavua ku muanji kuambula tshidia to, kadi uvua mumanye ne muondohibua. Tshintu kampanda tshivua tshienzeka, nuamonu anyi? Yeye uvua mutshimanye. Kakuvua tshia dibuka bua bualu abu to. Meme ne, Tuaku binu. Nenku bua musangu wa kumpala munda mua bidimu binayi, ne binu bionso bibidi bitshibuka ne bienza bikudi ha mpala, bikoyoboka, mifuba milamakana, mukaji au, bu nsongakaji wa tshitenda, kutuaye binu biende hanshi ne binsonji bimutunkumukila ha matama, e kuelaye bianza biende mulu kudi Nzambi. Ee, kadi kujukaye nu muaba au anu bihehele nunku eu, anu bu muana wa bakaji mutekete, ne kutulukaye ha tshibumba tshia tshiambilu aku. Tshivua ntshinyi? Biakakengela bua Nzambi kusebaye njila bua tshiotshi atshi. Mpindieu, yeye wakatuma bangangabuka, ntshia bushuwa. Nenku bangangabuka badi bimpe, ne bakavua benze tshionso tshivua buhabu mua kuenza atshi. Kadi Nzambi uvua musebe njila ne tshiotshi atshi. Nuamonu anyi? Hanyima ha ngangabuka mumane kuhangila mu wende mushindu, njila wa Nzambi mubanda bikole kutamba njila wetu. Tshintu tshilenga kayi husue! Mpindieu, bua kuela meji dilolo edi ne, Wewe ne meme, ntshiadia, katuena basue kuela meji ku bualu ebu to. Kadi bulelela menemene tudi balue ne ngikadilu wa malu a ha buloba, tuamba ne, bu mudi nguluba. Nenku dilolo edi tukadi bashala bansantu. Bivua bikengela bua tshintu kampanda tshienzeka. Mpindieu, katuvua bafuanyine kuya mu diulu bu nguluba to. Bivua bikengela tuetu kuya mu diulu bu bansantu. Pa nanku bivua bikengela bua dilongolola kuenjibua bua tshiotshi etshi. Nenku Nzambi wakadifila bilenga bia katshia mu Dihungila Dikulukulu, mu mukanda wa Nomba lua ku nshapita wa 20 ne mu Ekesode lua ku 36 32. Ne tudi tusangana ne mu dituku dia difuta dia tshibawu, Nzambi mu bifuanyikijilu muikale udianjila kuleja tshivuaye mua kuenza mu mubidi wa bualu hakaluawu uvua Kilisto. Muakuidi munene bavua bamutumine diyi bua kuangataye mbuji ibidi, tuana tua mbuji, ne kuyibueja bua difuta dia tshibawu, mulambu, ne tshimpanga tshia ngombe bua diku diende sungasunga. Ne nuenu ba bungi ba ku babadi badi muaba eu ne balongi ba Bible, nudi bamanye muvua mulambu wa difuta dia tshibawu. Kadi diba adi, mbuji umue, kuvua ne tshia kuikala diela dia nshobo, nenku nshobo ivua ikuata mbuji umue. Uvua ufua, ne hashishe mashi a mbuji eu avua matekibue ha mbuji mukuabo, ne bianza bia muakuidi munene muikale utonda mpekatu ya bantu ha mbuji udi ne muoyo. Nenku diba adi muntu kampanda uvua mukumbanyine uvua wangata mbuji uvua ne muoyo au mu tshianza tshiende, ne uye kule mu tshihela muvua mbuji ne tshia kuikala mukafuile ne mutahuludibua, mukashe mu muaba mule udi kauyi njila to, kayi mua kualukila kabidi mu ngikadilu au bua kualukila tshiakabidi mu diku diende sungasunga nansha, kadi ushala mutahuludibue bua kashidi, muambula mpekatu ya tshisamba atshi muya nayi kule. Mpindieu ndi mumanye ne bamanyi ba bungi ba mabala a muaha mbasomba kaba aka, ne nangananga ba Adventiste, badi bamba ne, mbuji umue uvua n'Kilisto ne mukuabu uvua Ndiabulu. Mpindiewu bana betu, bikengela ngikala mushilanganaku ndambu ha tshiotshi atshi. Katuena mua kulambula diabolo mulambu to. Mbuji yonso ibidi ivua ileja Kilisto. Yonso ibidi ivua Kilisto. Kilisto udi wetu, wakahatula mashi bua mpekatu yetu ne wakayambula yeye muine e kuya nayi kula. Diabolo kena mua kuambula mpekatu yanyi nansha. Kilisto ki muambudi wa mpekatu yetu. Tshiumvuayi bimpe, diba adi ditabuja dienu kadiakutenkakana to. Kilisto muambudi wa mpekatu yetu ne mpekatu ya ba ha buloba. Kilisto nguvua nyama uvua uhunga ne lufu ku nkurusa awu. Telejayi, Muana wa mukoku wakashihibua katshi ku difuka dia diulu ne buloba. Nenku, anu mu bifuanyikijilu tuvua munkatshi mua kuheta bintu bilenga, bamanye ne mubidi wa bualu uvua mua kulua dinga dituku. Bua tshinyi wakashihibua kumpala kua difuka dia diulu ne buloba? Bualu Nzambi wakajingulula mu meji ende muvua bintu abi mua kuikala, ne tshivua ekeleziya mua kuikala, ne tshivua bintu bionso mua kuikala. Ne yeye wakakula diyi. Nenku hadi Nzambi wakula diyi, bualu abu mbumana kudikosa, anu ha diba adi mene. Hananku yeye wakashihibua katshi ku difuka dia diulu ne buloba. Nudi nutshimona anyi? Haudi uhueka ku tshiotshi atshi mpindiewu ne wikishisha ditabuja diebe bia kakuyi tuseku, kabiyi ha muntu to, kabiyi ha teoloji ya muntu to, kabiyi ha mangumba a ekeleziya to, nansha mudiwu muimpe amu, nansha mudi muntu muimpe amu. Ditabuja diebe dikale dishindamena nkayadi mu midimu mijikija ya Kilisto ku Kalvariyo bua mpekatu ne luhandu. Nuatshiumvua anyi? Monayi, Kilisto wakalua, ne yeye nguvua nyama uvua uhunga ne lufu awu, bualu yeye ukavu mudidianjila kuleja mushebeye kumpala kua difika dia diulu ne buloba. Nudi nutshimona anyi? Nzambi wakatshiakula ne kuambeyi ne bivua mua kuikala nanku. Nanku adi Nzambi wakula, ntshishindikibua kashidi mu diulu. Diyi kudi ki muaba uvua ukengela bua wewe kuikala ne ditabuja ngowu awu. Wewe muitabuje ne etshi ndiyi dia tshiendelela dia Nzambi diakadiyi dishintuluka adi, diba adi kanungu ne kanungu konso kadiku katekibua mu diyi dia Nzambi ndimiinu. Ne bintu bionso bidi Nzambi muakula mu diyi mbimana kushindikibua mu butumbi ne mbinuhebue bua nuenu kubitumikila. Hananku, kutshinyi bua kuangata katuha nansha kamue ka diyi dia tshiendelele dibeneshibua dia Nzambi to, ne kudielesha longo mu muoyo weba. Mpindieu, didi ne tshia kuikala mu buloba. Mpindieu, bu tshilejilu, meme kuangata ditondu dia ditala ne kudiela mu dibua dia bleu anyi tshintu kampanda tshia mushindu au, pamu'apa ki ndifuanyine kutoloka to, bualu mbuloba bua mushindu mubi. Kadi diodi dibuele mu buloba buimpe bufiike bua bufuke, neditoloke anu mudibi tshia bushuwa ne nditekibuamu. Nenku adi diyi. Ski tshiotshi etshi mpindiewu. Hadi diyi dia Nzambi dimata mu muoyo muula tente ne ditabuja, didi ne tshia kutoloka. Bikengela dikuata. Ki bua tshinyi mukaji udi muimane wawa ne binu bionso bibidi bikale bikoyoboka mushindu awu, biumukila ku bintu bidi bihatukamu ne ditshibuka dia binu, muvua bionso bibidi bivingutudibuamu ne mifuba mibole ne disama dia tshiadi dia mifuba ne kudi kabidi mubidi awu. Kavua ne buowa bua kutua binu biende hanshi to. Bua tshinyi? Diyi divua dimata mu ditabuja ditolokasa. Nudi nutshiumvua anyi? Nzambi, kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, muamba ne Kilisto uvua mua kuikala kaba aka, yeye uvua ne tshia kushibeya, kufua, uvua kayi muenza bualu awu bua muhila awu. Nenku avua Nzambi utshiamba ahu, tshikavu tshishindikibua hakatshiakula Nzambi ahu. Mpindieu kumpala kua kuikala tshidiyi, bikengela tshikala meji kampanda, bualu diyi mmeji mela hatoke. Nenku diba adi hikalabi ne Nzambi mu meji ende wakajingulula bintu ebi, diba adi bivua mu meji ende. Diba adi yeye wakabiakula, ne bua bimbutuka anu hadi Nzambi muakula ahu, bualu yeye kena mua kuhangila ne kena mua kuenza tshinga tshintu to. Diba adi luidi lua Nzambi hikalabi ne Nzambi wakasungila bangenza mpekatu kala wawa ha tshishimikidi tshia kuitaba mulambu wa kosha, mulambu mulongolola, udi ne tshia kuenza tshintu tshimue tshimue atshi lelu eu. Bua tshianana uvua muenze bibi hakabuejaye muntu wa kumpala au ku tshiotshi atshi ahu. Hikalabi ne Nzambi wakondoha babedi kala wowo ha tshishimikidi tshia mashi mela hanshi a nyama, muimanyine ha difuta dia tshibawu. Bikengela yeye enze tshintu tshimue tshimue atshi lelu eu, bua tshianana uvua muenze bibi hakondohaye muntu wa kumpala wahu. Nuamonu anyi? Yeye kena mua kushintulukaku to. Tudi tukola, tudi tukulumpa, tudi tusangana bintu bitamba buimpe, tudi tuakula bua bintu bitamba buimpe, tudi tuluata bilamba bitamba buimpe, tuendesha kashinyi katamba buimpe, tudi tuenda tuya kumpala. Kadi Nzambi kena mua kuya kumpala mu mushindu au to, bualu yeye uvua muhuangane anu ku tshibangidilu kuonso aku. Nenku buhuangane kabuena kabidi mua kuya kumpala to, bukadi bumane kuikala buhuangana. Amen. Pananku kabiena bikengela bua yeye kuamba ne, Eh, etshi si ntshikondo tshishilangane, tudi ne meji matambe buimpe mpindieu. Biobi nanku, yeye kena mua kuikala Nzambi to. Pananku, hikalabi ne yeye udi Nzambi, tshiakandamuna ikala wowo atshi. Bikengela bua yeye ashala natshi, bualu yeye uvua muhuangane kuntu kuaka ne muhuangane mpindieu. Nuamonu anyi? Nudi nutshimona anyi? Diba adi yeye kena mua kuya kumpala to. Kena mua, eh, ndi musue kuamba ne, yeye kena mua kutamba kulengeja bintu to, kuvuija etshi ndambu, kuamba ne, etshi ntshifuanyine kuikala tshitamba buimpe ndambu. Wewe udi wamba ne, Kadi bishi bua muana wa mukoko wa kale au ne muana wa mukoko eu? Au uvua tshifuanyikijilu, muindile yeye eu. Ne wakamba ne, Ke tshivuawu. Wakakula bua muana wa mukoko mushiha katshia ku difuka dia diulu ne buloba, ku tshibangidilu. Nenteke lukuna hankatshi ha diminu diende ne diminu dia nyoka. Ne hashishe kuindila bua kabujima ka tshikondo aku kuluaku, Nzambi wakafila mulambu wa kujimija nawu mpekatu ku mashi mela hanshi a muana wa mukoko ufunkuna. Wakafidila tshintu tshimue tshimue atshi ku ngondu butuku bua kuikala diba munda munya, ngondu muikale mundidimbi wa diba, anyi ne diba didi dikenkesha ha ngondu dienza mundidimbi. Ngondu ne diba bidi mulume ne mukaji. Nenku tshikondo tshidi diba diya, didi diela bukenke buadi bututa ku ngondo bua kutuha bukenke bushadile kumpala kua diba kuluadi. Nenku hadi diba dilua, ngondo udi ujimina. Ne Kilisto udi diba didi diya mu butumbi ne didi munkatshi mua kukenkela ha ekeleziya ne bukenke bua mushindu umue muvuayi mukenke havuayi hanu aha. Ne ekeleziya mbukenke bua ba ha buloba too ne halua Yesu ne budi buenguluka buonso hamua. Bu mudi bukenke bua ngondo ne bukenke bua diba bulua bukenke bumuehela, kadi bubujuka hamua. Nenku hadi Kilisto ne ekeleziya wende badisanga mu bukelenge bua bidimu tshinunu, badi babuela mu umua. Nenku lelu eu nuenu nudi bukenke bua ba ha buloba. Mu buikadi buende, mu dibenga kuikalahu diende, eyewa sue, Yeye udi ukuhesha bukenke bua ukukenka nabu hadi hanu ahaha. Bintu bionso bia kale abi, bintu bionso bia ha buloba bidi tshifuanyikijilu tshia bia mu diulu. Nansha mene to ne ku ntanda ne misodia ne nyoka ne bikuabu, bidi anu tshifuanyikijilu tshia nyuma mibi mikale ilejibua aha. Bua tshinyi kansere kavua kabikidibua ne nkansere? Bualu kadi ne muenekelu wa lukala. Ne muaku eu kansere udi umvuija ne, lukala. Mpindieu nudi numona se, bintu bionso bidi bifuanyikijilu ne mindidimbi abi. Pa nanku, mbuji uvua wambula tshibawu au uvua wihatshibua uya mu tshihela, mu muaba wa ha nkayawu. Mutahuluka ne bakuenda muambula mpekatu ya tshisamba ha mutu henda. Tshivua tshifuanyikijilu tshia Kilisto muikale mutahulula ne Nzambi ne mumuka mu buikadi buenda ne muambula mpekatu yetu muye nayi mu inferno. Nenku muomu amu Nzambi kavua mua kumuitabila bua Davidi wakamba ne, Ntshiakuitabaku bua wa tshijila wanyi amone dibola nansha, anyi tshiakulekela musuka wende mu inferno to. Nenku mu dituku disatu kubika ku lufu bua dibingishibua dietu. Kadi yeye uvua mufuanyikijibue ne mbuji, mbuji wa tshibawu, ne kabidi mbuji wa mulambu wa mpekatu. Nzambi munkatshi mua kulongolola ne njila kampanda mulongolola. Nzambi utu misangu yonso anu useba njila wa dihandukila, musangu wonso. Bubedi budi bukuinjidila mu ditumba. Satana udi ukuhohela muaba kampanda hanyima ha wewe mumane kushala muena Kristo. Hamuaha wewe eu utu munayi wa tuarte tua mfranga. Udi utshimona anyi? Tuarte atu tudi ha mesa. Luaku, John. Tudi bamanye ne tshidi mu wewe amu. Satana udiku mbua kukuteta, kadi Nzambi mu musangu wonso neenze njila wa dihandukila bu wewe anu mua kumuitaba. Pamuaha wewe mukuatshiki wa mala ne vera au mukulembelejila ku diulu. Mpindieu luaku, John. Mpindieu wewe musue kuteya ntema ku diyi adi, neuye tshiakabidi buludi mu bitotshi biebe abi. Kadi Nzambi udi anuku misangu yonso. Tangija meji ebe mu diulu ne tangila ku Kalvario ne wamba ne, Nyuma Muimpe mubeneshibua, luaku kundi. Ndi ne dijinga. Tangila umone tshidi tshienzeka. Nzambi neaseba njila wa dihandukila musangu wonso, bualu yeye neatshienza. Nzambi utu misangu yonso anu mutshienza. Nenku mpindieu monayi, kumpala kua dibutula dia buloba, pavua bantu bangenza mpekatu, ne bantu bavua bangenza mpekatu ha buloba, Nzambi wakaseba njila wa dihandukila bua aba badi bajinga kuhandukilamu. Nzambi uvua ne buatu buibaka bulongolola. Noa wakatungunuka ne kuibaka buatu bua kulongolola buatu ebu bua dilongolola dia njila kampanda. Telejayi, kumukila ku bua njila wa dihandukila kudi ne tshiji tshikole ne tshilumbuluidi tshia Nzambi bivua bienda bibanda mushiki mu maulu bua kuhongolodibua ha ditunga dienji dia mpekatu ne ha bantu benji ba mpekatu bakatshibenga ne kutandabaja mushingu ne kuendabu bibengangana ne mikenji ya Nzambi. Diba dionso divua tshiji tshikole etshi munkatshi mua kukunguila mushiki mu maulu bua kuhongolodibua tshiha bantu mu tshilumbuluidi. Nzambi wa lusau wakaseba njila wa dihandukila bua aba badi ne dijinga dia kuendelamu njila wa dihandukila. Mpindieu tudi bafika tshiakabidi ha muaba udi manyoka munkatshi mua kunguila mushiki. Nenku ikalabi ne dituku adi mu matuku avua madianjidile mvula ya Nowa au, amba ya kutungu bua lelu eu. Havua ndekelu wa bualu bulonda bua tshikondu, havua ndekelu wa malu malonda a matunga, ne endaya ku katongobela, kadi amba ya kutungu mua benga tshiji tshikola tshia Nzambi ha miliyo mihita ya bantu. Tshienda tshitentemangana mushindu ukadi mpekatu miunguile mushiki ha buloba, to ne mukadi bubuenda butetuka bu muntu mukuatshika mala wenda utetuka walukila kumbelu ha diba inayi jajaja. Mpekatu mumana kusambuka dia mumue dia ngondu ne mitotu mushindu wa ne mukalenga to ne bivualu bia Yehowa Sabawota. Pashisha ye udi wenda utetuka muinshi mua bujitu bua malongesha ende asungasunga makuatakaja ku bianza awu adi imudilamina nkayende a yenda teoloji ya sungasunga. Mbangata meyi matuma a Nzambi e kuavuija kaatshiyi ne bukole mu kuyisha kua bilele bia bantu, bananga butumbi bua bantu kutamba butumbi bua Nzambi. Balongeshi betu bakalua ba tshivumvu ne dishindamena dia hadi kashala ba mu ekeleziya, bamba ne abi bidi anu bimpe bu mudibi ne wewe udi wa mu ekeleziya, tshiho wewe anu muoyi. Kadi muanetu, Nzambi wakaseba njila wa dihandukila, nenku nebikengela bua wewe kulua bilondeshile mishinga ya Nzambi, ne atshi nkuhitshila ku Kilisto Yesu Mukalenga wetu. Tshikuabu tshishimikidi katshiakatekibua to, anu tshikavu tshimana kuteka atshi to, nansha tshimua. Kuibakila ha tshishimikidi tshikuabu tshidi bu nsona ne bitotshi, nkuaka ya mayi ne ibihulumuna, ne tshibula netshikale tshinene. Kadi Yesu wakamba ne, Ha lubuebue elu ningibakila hu ekeleziya wanyi, ne bibi bia iferno kabiakumutamba bukole to. Mpa tshinyi hadiye mumuibakila? Ha bulelela bua nyuma bubulula bua ne yeye udi Muana wa Nzambi. Bantu badi bamba ne meme Muana wa muntu ndi nganyi? Bamue badi bamba ne Eliya, ne bakuabu badi bamba ne Mose, ne bakuabu badi bamba ne Yone Mubatiji ne bikuabu. Kadi nuenu nudi nuamba ne meme ndi nganyi? Kakuyi dielakana to, kakuyi diangata dia kasunsukila ka kasunsa. Teleja wewe ngenza mpekatu, ki mushindu udi utshiakidila. Yeye uvua nende, uvua mumanye tshivuaye. Ne hashishe kumpala mene kua yeye kuela meji bua musangu muibidi, Nyuma Muimpe kumutua bianza, yeye kuamba ne, Wewe udi Kristo, Muana wa Nzambi udi ne muoyo. Yeye kuamba ne, Wewe udi mubeneshibua, Simona, Simona Ba-Yona, bualu ki munyinyi ne mashi bidi bikubuluile tshintu etshi to. Katshia katumulongele tshintu etshi ku teoloji wa muntu kampanda to. Katshia katumufuma natshi mu seminere nansha. Kadi Tatu wanyi udi mu diulu ngudi mukubuluilatshi. Ha lubuebue elu nengibakilehu ekeleziya wanyi, ne bibi bia iferno kabiakumutamba bukole to. Mahasalala a mayi adi mua kulua, ne bomba ya mushinda idi mua kumata ne bionso, kadi eu udi mudikubibue mu Kilisto neabande ha tshihehele tshikole tshia bomba bua mushinda, anu muakabanda Noa ha mvula wa tshihuhu tshia dihasalala dia mayi amu mu dikubibua dionso mu buatu. Lekela anu ditabuja diebe dibuela mu tshiotshi atshi musangu kampanda, umone tshidi tshienzeka. Ha lubuebue lushindama lua Nzambi, ha bifuanyikijilu, Nzambi utu useba njila wa dihandukila musangu wonso. Bikengela aseba njila wa dihandukila, kadi tshikondo tshilongolola tshilua. Nzambi udi Nzambi. Yehowa Yile, Yehowa Yile mbuena kuamba ne Mukalenge neadihetele yeye muine mulambu, bualu Mukalenge neadilongoluele yeye muine mushindu wa dihandukila. Nzambi udi mua kuwulongolola bualu yeye si ki mufuki. Nenku Nzambi. Musangu umwehela bwa kashidi ku Kalvariyo. Amen. Koko aku, koko aku havua barkanjelo ba mu diulu, havua miaba yonso ya bademon mizakala. Diba divua buloba bukanka ne dibinduluka ne bunyukusha lukita, ne havua diba diya nkoyi ne dishala katshia dialembelela ne dikudimuka dishala mifitu, diba divua ngondo ne mitoto bihatuka mu miaba yabi, bahikula ba bikondo bionso ne mu bikondo bionso nebalua, nebajingulule diba adi. Hakafua Muana wa Nzambi muaba au, wakavula Satana bukole buonso, nansha lufu ne inferno, lukita ne buowa buonso biakasukuminyibua kuaka ku Kalvario. Diba diakafutaye mushinga mutamba bukole ne diba diakafua Muana wa mukoko ne mpekatu mimuambika hambidi, yevua muambudi wa mpekatu, kuyayi nayi mu inferno muaba wayi, ki Nzambi kumubishayi ku lufu mu dituku disatu. Nenku, mu kuitabuja kua tshiotshi atshi, tudi babingishibua ku ditabuja, bashindamena ha mashi mela hanshi a Mukelenge Yesu Kilisto. Amen. Nzambi useba njila wa dihandukila. Ka muanetu, haudi umona, umvua mashinyi a tshiambula babedi au akungula, misangu yonso iutu uumvua, ntshileji tshia ne neuye mu njila au. Musangu wonso udi uhitshila mu nkita, ntshileji udi uya mu njila au. Musangu wonso udi munyengu umueneka mu mpala ne mvia ku mutu, ntshileji udi uya mu njila au. Kabiena bikemesha to diba adi pavua Paulo mua kuamba ne ditekemena dilelela adi diela miji ne dijalama munda muende mu mushindu eu, Ekelekele, hakafikaye ku ndekelu kua njila, wakamba ne, Ngaluanganyi mvita mimpe, ngajikiji lubilu, ndi mulame ditabuja. Kuambuila ku mpindieu tshifulu tshia butumbi tshia buakane ntshiteka kumpala kuanyi. Mukalenge mulumbuluishi muakane neampeshe mu dituku adi, ki nganu meme nkayanyi to, kadi bonso badi banange dimueneka diende. Hadi nsombelu wa kale eu mukutonde mutondelamu, nenku neunange dimueneka dia Mukalenge Yesu bimpe kutamba muudi munange biakudia biebe ku mesa amu, anyi mukajebe, anyi bana bebe. Diba adi kudi tshifulu tshia butumbi tshiteka kumpala buebe wewe. Ki ntshifulu kampanda tshia butumbi, tshifulu kampanda tshia butumbi tshia ngolo tshia kukuasa ku mutu to, kadi mubidi udi bisama kabiyi mua kulenga, ku muashibua tshifulu tshia butumbi mu butumbi bua Nzambi, muashibua tshifulu tshia butumbi mu dibenga kufua dia Yesu Kilisto. Ki ntshidi tshikutekela kumpala ntshiotshi atshi, tshikala Mukalenga, mulumbuluishi muakane mua kukuhesha mu dituku adi. Ki dituku ditudi bindile ne muoyo mujima ndiodi adi. Nzambi museba njila wa dihandukila bua yonso wa kutudi. Ntshia bushuwa ne yeye mutshienza. Pavua Danyele muprofete, muana wa Nzambi, muedibue mu buina bua ntambue, kuvua tshikondo tshivua Danyele muikale ne lulamatu. Wakabandisha madidishi ende ne kayi utshina tshivua mfumu muamba to. Nenku diba divua yeye kusambila, kayi utshuka mukenji uvua muedibue to. Danyele wakasambila nansha nanku, bu muvuaye mutangije mpala wende ku Yelushalema e kusambilaye. Bu bantu mua kukungamangana ne Yelushalema ne kusambila, tshimenga tshivua mulambu wa diosha ufidibua. Ke bua tshinyi Danyele wakatangila luseke alu ne wakasambila, bualu mukalenge ukavua mumane kuamba ne, bantu bobu mu lutatu diba kana dionso ne batangile ku muaba wa tshijila eu ne basambila, diba adi wateleja, meme ne ngumvua mu diulu. Hakajidila Solomo ntempelo au. Ke bua tshinyi Yona uvua ne ditabuja divuaye nadi adi, tshikondo tshivua bitetetete bimujingila ku nshingu kuende. Kadi muimane mu bilushi mu difu dia mushipa wa balene au, muinshi menemene mua ndondu wa mbu, ha mbu wa tshihehele tshikole. Yeye ne mbintu bia mafi, kadi bua musangu eu kabidi nintangile ku ntempelo webe wa tshijila, Nzambi. Nzambi wakenza tshintu kampanda, wakaseba njila wa dihandukila bua Yona. Tshiakenzaye atshi, muntu nansha umue ki mutshimanye to, atshi mu nsokontu wa Nzambi nkayende. Kadi nansha biobi ne kabivua mua kuenzekaku to, Nzambi udi mua udi mua kushintulula malu adi munda mua bikondo. Yeye udi mua kuvuija tshidi katshiyi mua kuenzeka atshi tshintu tshia tshienzeka, ne katshiyi anu tshia tshifuanyine kuenzeka to, kadi udi mua kutshivuija bualu bulelela. Padi bantu bangata Nzambi ku diyi diende ne bitabuja njila mulongolola udi Nzambi mulongoluele muntu au, Nzambi wakenza tshintu kampanda uvua mufuanyine kuikala muteka ntenta wa mbombona muntu amu. Ntshiena mumanye tshiakenzaye mu difu dia mushiha wa balene au to, kadi yeye wakalama Yona munda amu munda mua matuku asatu a munya ne a bufuku. Bu tshifuanyikijilu, bua ne Kilisto neashala kayi ne mbombona to mu difu dia buloba, ne mu dituku disatu yeye neahatuka tshiakabidi. Tshivua ntshifuanyikijilu, yeye wakaseba njila wa dihandukila, ki muenzayi misangu yonso. Hakimana Danyele muaba au, ne nyama ya ntambue ilua lubilu mitangila kudiyi, kakuvua kubuowa nansha bukese mu muoyo wa munsantu wa kale au to, kadi yeye wakimana muaba au, ne Nzambi kavua mujikija kunende to. Kadi kumpala mene kua nyama ya ntambue kumubakulayi, Muanjelu kudielayi kumpala kuayi, kakuyi mpata to, anu bukenke bumue bumue buvua bukenka buakamuenekela Shaula wa ku Tashishi abu mu njila wa ku Damaseke abu. Bukenke bunene kubuayikabu, ki bobu kutangila, kadi kabavua bamanye tshivua munkatshi mua kuenzeka nansha. Ki Shaula kukulukayi ku kabalu kende aku, ki diyi kuhatukadi mu bukenka diamba ne, Shaula, Shaula, udi unkengesha bua tshinyi? Yeye ne, Nganyi ausu, Mukalenge? Yeye ne, Meme Yesu, uudi ukengesha. Bavua mbana ba bena Ebelu bavua ne lulamatu ku mulayi wa Nzambi, bavua baladika mu tshikutu tshia kahia amu anyi mu Babulona sue baya ku tshikutu tshia kahia aku, tshidia tshimue hankatshi habu ne lufu. Mmushindu kayi udi mua kuikala bua bantu badi kabaka dilolo edi? Kudi mua kuikala dituku dimue hankatshi hebe ne ditahuluka dia tshiendelele. Ne wangata dihangadika diebe mpindieu, njila mumane kukulongoluela bu wewe mua kumuitaba. Tshidia tshimue, muakambilabu Davidi kudi Jonathan, hakasabo muketa, tshidia tshimue hankatshi hanyi ne lufu, ne tshidia tshimue hankatshi habo ne lufu. Kadi anu ha diba dia ntaha nkutahadi, Nzambi wakalongolola njila wa dihandukila, kikutumayi mu tshikutu tshia kahia mu Mukelenge Yesu Kilisto, ne kulaminayi kahia aku kula nabu. Uvua ng'Henoka, wakamba ne wakenda ne Nzambi munda mua bidimu 500 ne wakaheta bujadiki bua ne uvua musankisha Nzambi. Uvua ne ditabuja dia ne yeye kavua mua kumona lufu to. Mmunyi muvua Nzambi mua kutshienza? Kakuvua nansha ndeke wa jete mu matuku au to bua kumumushisha makasa ende hanshi to. Kadi Nzambi wakalongolola njila, ditentemunyibua, dia kumusha Henoka ha buloba kuya nende mu butumbi, kayi uheta lufu to. Uvua ng'Eliya wakakosolola mbu anyi musulu wa Yadene dituku adi, kudi muabulula kumukila kuelu luseke too ne ku lukuabu. Ne havua Eliya mudilongolole bua kuya mu diulu kayi ufua to, uvua Nzambi uvua mumulongoluele njila. Katshiyi ndeke wa jet to, kadi yeye wakatuma dikalu dia mvita dia kahia dikoka kudi tubalu tua kahia. Nzambi wakalongolola njila mu katantshi kakese, njila wa dihandukila ku lufu. Uvua Mose ngela meji wakalonda bana ba Izalele au anyi wakabalombola au benda balonda bukenka dikunji dia kahia mu tshihela. Uvua Mose wakashala too ne ku ndekelu au. Uvua Mose bidimu 120 hanyima ha bidimu 60 bia mudimu bua Nzambi, wakimana ha mukuna ne kutangilaye mu buloba bulaya ne binsonji bimuhongoloka ha matama. A muntu mukulakaji wa bidimu 120 uvua muhitshile mu bikutukutu bia bisosa bia meba, uvua muhatata wenda uhitshila mu mayi a ndondu mule, ukavua mulabula luhanza lua bululu, luhanza lua kanyonga ka bululu ne tunyinganyinga. Uvua ne bantu ba tshishiku bu mpasata wabu, wakabalombola ku muaba ne ku muaba ne mutuala manunganyi abu au. Ki kudi kuhayi yeye muine hankatshi wamba ne, Nzambi ngangata mema kumpala kua wewe kubangata. Uvua Mose uvua muimane muaba au bu muntu mununu, mumanye ne mu mushindu wonso yeye uvua tshifuanyikijilu tshia Kilisto, mumanye ne mu mushindu kampanda anyi mu mushindu kansanga Nzambi uvua mua kumuangata bushuwa, bualu bivua bikengela bua yeye kumujula tshiakabidi bu tshifuanyikijilu tshia Kilisto. Wakaledibua bu muprofete bu Kilisto, ne kaya ne muprofete tshianana to, kadi mulombodi ne bikuabu. Uvua musokoka mu nkodi, ne ki muvua henda Kilisto baye nende mu Ejipitu. Yeye uvua mufidi wa mikenji, muvua Kilisto ku mukuna wa Oleva amu. Uvua muikadile ne muoyo kumukila ku Sinai. Mu mushindu wonso uvua tshifuanyikijilu tshia Kilisto. Nenku hakavuaye mununu, ne lufu lumutangila mu mpala, munyi muvuaye kumufuanyina kutuala dibishibua dia ku lufu? Kadi anu hakalua diba dia ntaha nkutaha, Nzambi wakalongolola njila kampanda. Havua mueyelu wenda uya ne tshinshiku-nshiku ha muminu, e kutangilaye mulala kaseka. Kadi siki lubuebua ndolu alu. Nzambi wakalongolola lubuebua. Lubuebua alu luvua n'Kilisto Yesu uvua mu tshihela awu. Mose wakananukila too ne ku lubuebua. Nzambi mpeshe ku ngasa bua kunanukila too ne ku tshintu tshimue tshimue atshi, bua nhikale mueyelu wa muoyo wanyi munkatshi mua kuhatuka mu mubidi wanyi, sua kumona lubuebua alu luimane muaba awu. Wakabanda ha lubuebua alu, ne banjelu kuluabu ne kumuambula kuya nenda. Bidimu 600 bimane kuhita, ukavua muimane mu Palestina ne Eliya muimane muaba au bakula ne Yesu kumpala kua nkuruse. Nzambi wakaseba njila wa dihandukila. Bintu bibidi bia bitamba bunene mu Dihungila Dikulukulu bindi mua kumona mu biprofete bituha bibidi binene bivua tshiotshi etshi. Bantu bavua bindile diba divua Masiya ne tshia kulua. Ki hashisha hanyima ha Masiya mumane kulua, bakindila tshikondo tshivua nyuma muimpe mua kulua. Diakalelu edi mu tshikondo tshisunguluka, bifuanyikijilu bia kale wawa bivuabu nabi kuhitshila ku baprofete ne bikuabu bionso, bifuanyikijilu bionso ne difuta dia tshibawu bivuabu nabi abi, ndekelu wa bionso Masiya kulua. Nenku tshiakakosa muanda bualu Nzambi mvua muamba nanku. Hashishe kuindilabu tshikondo kampanda muvua mua kulua ekeleziya munene wa butumbi uvua mufuanyine kuikala kayi katoba anyi mufudi au uvua ne tshia kukenka ha buloba bu mutoto. Bavua bindile tshikondo atshi. Nebikale bishi? Yeye mufue kukavua matuku asatu a munya ne a bufuku. Yeye wakabika ku lufu, wakamuenekela bantu nkama itanu, wakabanda mu diulu, wakabashiha buloba ha nkayabu. Munyi muvua tshimua kuikala ekeleziya wa butumbi eu hakavua mulombodi amu mumane kuya? Nzambi ngudi mulaye ekeleziya. Munyi mudi bukenke bufuanyine kukenkesha ha kaba kenda hanyima ha yeye mumane kuya? Hakamba muaba awu ne, Katantshi kakese ba ha buloba kabakumona kabidi to, kadi nuenu nenumona, bualu nengikale nenu munda muenu mena to ne ku ndekelu kua buloba. Bintu bindi ngenza nenubienze henu. Ndayi ha buloba bujima nukayishe evanjelio. Bimanyinu ebi nebifile badi bitabuja. Munyi mudibu mua kutshienza ne Kilisto kayi kudibu? Munyi mudibu mua kutshienza havua Nzambi mubaheshe mulayi awu? Kadi tangilayi, Nzambi wakalongolola mpenta havua Nyuma Muimpe mu mupersone muhueka hanshi ne muangate bukontolonyi bua mubidi wa muntu wa tshifuaka hanyima ha bamane kusukudibua ku difuta dia tshibawu dia Mukelenge Yesu Kilisto, ne Nyuma Muimpe kuangata muntu awu mu bukontolonyi buende sungasunga ne kumutumaye ne bimanyinu ne malu a kukema ne bishima bikale bilonda. Nzambi wakalongolola njila. Kabavua mua kudienzela tshimue bobu nkayabu to. Bavua bantu anu bu wewe ne mema. Bavua bafuanyine kutshienza munyi? Kabavua mua kutshienza to. Kadi Nzambi wakalongolola njila wa dihandukila. Pavuabu mu tshibambalu tshia kuulu, bavua bela meji ne, bantu bavua mua kubeluluila. Bavua bela meji ne, bavua mua kuikala tshikampanda, tshikansanga anyi tshikankenga. Bavua ne madidishi onso makanga ne bibi bikanga. Bavua bafuanyine kutshienza munyi? Bavua ne buowa, kabavua ne dikima to. Bavua ne buowa bu nzolu, kadi kabavua ne dikima dilelela dia nyuma muimpe to. Bavua ne bibi bikanga, bavua ne buowa, bavua ne bundu bua kuhatuka ne kukungamangana ne bantu bonso. Bavua mua kutshienza munyi? Kadi Nzambi kutumaye mpenta, dibatiza dia Nyuma Muimpe. Bakakuha madidishi ne bibi kubiunzulula ne kuyabu mu misesu. Nzambi ngudi mutshilaya. Hadi Nzambi ulaya, Nzambi neashale mukuate ku di diende, neaseba njila wa dihandukila. Yeye kadi akutuala ku buoyo kutetshibua ku mutu kua ni ntshinyi tshionso tshidi kayi mua kusebela njila wa dihandukila to. Yeye neatshienza. Ski tuetu aba tudi ne muoyo mu dituku dia mifitu, dia mavuba, dia mvula. Ekeleziya udi tshituha munda tshituha hambelu. Badi badikonka ne munyi mudibu mua kuenza tshiotshi etshi ne munyi mudibu mua kutshienza. Kabavua ne bukenka to. Kadi muprofete wakamba ne, nekuikale bukenka ku diba dia dilolo. Bidi mua kuenzeka munyi? Tudi ne ekeleziya mu dituku edi, ekeleziya wa butumbi udi ne tshia kuikala ha buloba ahau. Halua Yesu bua kuakidila ekeleziya wa butumbi au, tudi tuheta mvula mushisha, dihongoloka, mpitu ibidi ya Nyuma Muimpe idi ilua ha buloba ne idi itangalaka mu ditunga ne ditunga dionso, ne midilu ya ditabuluja idi itema ha kakuna ne kakuna konso. Mu Chine, mu Japon, kumukila ku Coree, mu Afrika wa mu midima momua, ne miaba yonso, Nyuma Muimpe udi munkatshi mua kuitshikijibua ha bantu. Nzambi wakaseba njila. Mesu anyi mafofoma akondohibua munyi? Nzambi wakaseba njila. Aleluya! Eyowa, Mukalenge. Yeye neaseba anu njila misangu yonso. Ne buenu nuenu badi kabaka, badi ha buloba lelu eu aba, Nuenu badi bindile disambibua abu, nuenu badi bena luendu ne benyi, ikalayi bu Davidi. Davidi uvua uya ku mvita, kavua uya mubungama to, kavua uya ne muoyo mukuatshidila to, kavua uya wenda wela meji ne hamuaha nebienzeka to. Kadi wakindila mu katshihuka ka murier mu mushindu wa ne, hanyima ha katantshi, tshivua ntshinyanya tshia lufu. Tshintu nansha tshimue katshiyi tshienda to. Diaka lelu eu anyi lua mu ntanta, yeye kumvua mabeji a nyunga, mutoyi wenda ubanda ne kubanda bikole. Diaka lelu eu anyi mutoyi wa tshihehele tshikole kuhitawu kumpala kuende. Uvua mumanye ne, au uvua Nzambi ne tshiluilu tshia tshijila tshia banjelu bikale baya kumpala kuende. Kadi e kuhatulayi muele wende wa mvita mu bimanga, e kukutula mvita ne kunyemeshayi muluishi lubilu. Muanetu, kutuhiki kuya muulu kadi kuela meji a tshintu kampanda paudi kuyi mukumbane bua kuya to. Imana. Nenku monayi ne, ki ndiya kashala wa mu ekeleziya kampanda to, ki ndilabula dia muyishi ku tshianza to, anyi ki ndibatijibua mu mayi to, kadi nditaba mulambu mulongolola wa Nzambi, Yesu Kilisto, bu mu persone mu muoyo webe. Nyuma Muimpe neatambakane kumpala kuebe, tshienze bu tshihehele tshikole tshia tshivuma, tshiumusha bintu bionso mu njila. Amen. Ki tshiotshi atshi. Diba adi, ikalayi bena Kilisto. Nuenu badi mu njila, ikalayi balume balelela badi batshina Nzambi. Kudi kulua ditabuluja kabaka abidi adi hansha, disangisha dinene dia mu ntenta, ndi anu mua kudimona tshianana. Tshia bushuwa, tshiudi musue kuenza ntshinyi? Kudituala wewe muine muaba eu. Kukadi tshikondo kampanda mu malaba a ku Sud kuaka, muvua bantu bavua ne tshibidilu tshia kuya kasumba bahika ne bikuabu. Bienzeke anu ne mvuluka ka-bualu kalonda kakese aka. Pavuabu baya kuntu aku bafuanyine kusumba bahika abu, bavua mua kumona bakuatshi kuetu bakuata ne bia lusabu batutshika. Bavua bakina bua kumuka mu ditunga diabu ne bamanye ne kabadiakualukilaku to. Bantu bafika abu bivua bienza lusa bua mushindu uvuabu babakengesha. Dinga dituku e kumonabu nsongalume kampanda ne makaya enda mahingaja hanyima au, kabavua ne tshia kumututa nansha to. Mukalenge musumbi kampanda kuhitshilayi muaba au kuambaye ne, Ngitabila kunsumba muhika wawa. Yeye ne, Ki ngua disumbisha to. Yeye ne, Ee, tshidi tshienza ne yeye ikale mushilangane bikole nunku ntshinyi? Yeye ngudi mfumu ku mutu kua bakuabu bonso abu anyi? Yeye ne, To. Kuambaye ne, Ntshinyi tshidi tshimuvuije mushilangane nunku? Udi umulekela udia bimpe bitambe anyi? Yeye ne, To, yeye udi udia ne bakuabu bonso abu hamua. Yeye ne, Ntshinyi tshidi tshienza ne ikale mushilangane bikole nunku? Yeye ne, Mvua mumvue bamba ne tatuende udi mfumu wa tshifuku. Nansha muine mudiye usanganyibua kule ne kuabu, udi anu uhingaja makaya ende hanyima, muntu muledibue mu diku dia bukalenge. Tatuende udi mfumu, nansha mudiye muenyamu, tatuende udi mfumu. Tatu wanyi mubanji muikale ne nzubu ne buloba. Yeye udi ulama mabanji a buloba mu tshianza tshienda, bua mabue a masanga ne mbongo ne argent ne ngolo. Mishete yende miula tente, yeye udi ne mabanji adi kayi kuamba. Tuetu bantu ba mu tabernakle muaba tudi ne tshijadiki tshidi katshiyi tshihangila tshia Mukelenge Yesu mubishibue ku lufu, ne ditabuluja diakanyukusha buloba bujima kumukila ku muaba mukese muhuekele bu eu nunku, kauyi mutamba tshidilu tshia mu Beteleheme to ne hamuaha mutamba kudihuekesha. Kadi kuhitshila muomu emu, Nzambi mutume ditabuluja dinene, ndikomba binunu makumi, eyowa, mu miliyo mene, dibabueja mu bukelenge bua Nzambi. Udi musue kuikala muena muabu netu anyi? Udi mudilongolole dilolo edi anyi wewe ngenza mpekatu bua kuimansha dibenga kutshuka diebe, kuimansha nsombelu webe wa mpekatu au hanshi anyi? Ne kolola makaya ebe ne kulua kubuela mu mulongo wa etshi tshiluilu tshia bantu badi benda benda bitabuje ne difuta dia tshibawu dia Mukelenge Yesu Kilisto didi ditukezula ku mpekatu yonso. Tusambilayi hatudi tuinyika mitu yetu aha. Tatu wetu wa mu diulu wa musangelu, dilolo edi hatudi bakuindila aha, bindila bua Nyuma Muimpe munene wa Nzambi ahatuke mu batelejemu ne atamba kuenza bia bungi bia biyile ne hanshi. Bu mutudi badilongolola mpindieu mene mu dilolo dia kuangata nkomunyo edi eyi, Tatu Nzambi, tudi tulomba bua wakule ne mioyi ya bangenza mpekatu dilolo edi. Balua Mukalenga, kabayi bashindamene ha disaluka to, kabiyi bua bualu bulonda kampanda bua dibungama to, kadi bulelela menemene ha Diyi dia Nzambi didi kadiyi disambakaja to, dia ne Nzambi wakatamba kunanga ba ha buloba mu mushindu wa ne wakafila Muanende umuehele mulela, bua ne eu yonso udi umuitabuja kafu to, kadi ikale ne muoyo wa tshiendelele. Nzambi enza ku dilolo edi bua meyi a Mukalenga Yesu mu Yona Munsantu itanu ku 24, Ela ngonga mu muoyo ne muoyo wonso. Eu udi umvua meyi anyi ne witabuja eu udi muntuma, udi ne muoyo wa kashidi ne kakula mu dihishibua to, kadi wamanyi kumuka ku lufu wayi ku muoyi. Suaku bua ba bungi bahita ha diba edi bumuka ku lufu baya ku muoyi, hatudi bindila Nyuma Muimpe aha mu dina dia Yesu Kilisto. Nenku ne mitu yetu minyika, ndi ndikonka hadi muanetu wa bakaji wimba aha bu muntu yonso muena Kilisto ikala mu disambila. Kudiku mulume, mukaji, muana wa balume anyi muana wa bakaji udi mufuanyine kuela tshianza mulu kudi Nzambi anyi? Ki nkundi meme to. Ne kuamba ne, anu etshi, ndi ngela tshianza tshianyi mulu bua kukuambila wewe Nzambi ne ndi ngitabuja ne tshilumbuluidi tshikadi habuhi ne kututa buloba, ne meme ndi muinshi mua dihishibua dia tshilumbuluidi etshi. Ndi ne tshia kuikala mutahuluka ne Nzambi ne buikadi bua ekeleziya ne buikadi bua bena Kilisto. Ndi ne tshia kukengeshibua bua kashidi mu iferno wa tshiendelele. Kadi dilolo edi ndi ngumvua nyuma webe wakula nanyi bua ne ndi ne tshia kuikala musungula wa Nzambi, bualu Yesu wakamba ne, muntu nansha umue kena mua kulua kundi to padi Tatu kayi mumukoka. Nenku ndi ngumvua dikokibua dia habuadi mu muoyo wanyi dia ne mpindieu ndi musue kuitaba Kilisto bu musungidi wanyi sungasunga. Nenku Nzambi, ndi ngela tshianza tshianyi mulu kuudi ngamba ku tshiotshi etshi ne, ndi mpindieu ngitaba Muana webe Yesu Kilisto, mulambu webe mulongolola au bua disama dianyi ne mpekatu yanyi ya lumu lubi ayi. Ndi mpindieu ngela bianza bianyi mulu kuudi. Udiku musue kutshienza anyi? Mulume anyi mukaji, muana wa balume anyi wa bakaji, muaba eu, pa diba edi, udi mufuanyine kuela bianza muulu kuamba ne, Ku tshiotshi etshi, ndi mpindieu ngitaba Mukalenge Yesu Kilisto bu Musungidi wanyi. Ndi muindila katantshi kakese bua wewe kuangata dihangadika diebe. Ela anu tshianza tshiebe muulu tshianana. Nzambi akubeneshe wewe muana mukese wa balume. Muntu mukuabu, ela tshianza tshiebe muulu wamba, Nzambi akubeneshe muanetu wanyi wa balume. Eyowa, udi utshiela kudi Nzambi, ki nkundi meme to. Bungi buonso buakitabujabu bakabatijibua ne bakasakidibua ku ekeleziya. Misuke 3000 yakasungidibua. Kudi mpokolo muule ne mashi. Ntshia bushuwa, udiku mua kudielamu mpindieu ku ditabuja wamba ne, Mukalenga Nzambi, nyewu ngadilekeledi mpindieu. Ka, nkadi muye ku tshioshelu misangu ya bungi, nkadi muenze tshikampanda, tshikansanga, anyi nkadi mukashala wa mu ekeleziya. Ndi muditatshishe bua kuhanduka ku tshiji tshikole atshi. Kadi dilolo edi ndi ndua mushindu eu, ha tshishimikidi tshia Yesu Kilisto muikale uhunga ne lufu ha kaba kanyi. Yeye uvua muana wa mukoko wa mulambu, uvua mbuji wa kuihatawu. Yeye uvua bionso, nenku mu yeye ndi mukumbana hatahata. Wakambula mpekatu yanyi, wakangata kaba kanyi ku Kalvario, wakangata kaba kanyi muinshi mua tshiji tshikole tshia Nzambi, wakangata kaba kanyi muinshi mua dinyoka dia Nzambi, wakangata kaba kanyi mu iferno. Nenku mbua meme kuangata kaba kende mu diulu bua kulua muana wa balume wa Nzambi, ndi mpindieu ngitaba tshishimikidi atshi mpindieu mene. Bu ngenza mpekatu, ndi ngitabuja. Ikalayi mu disambila, nwenu ekeleziya, padi muntu kampanda wangata dihangadika bua Mukalenga aha. Sambilayi. Badi bajimija bungi munyi? Dikeji dionso dia dihila diabo adi. Muena Yuda, wa ba bisamba bia benda, muhika anyi mudishikamina, ngenza mpekatu anyi tshidimba tshia ekeleziya, muakuidi, docteur, muakuidianganyi, tshionso tshiudi mua kuikala atshi. Ujimije dikeji diebe dionso dia dihila mu kuitabuja kua Mukelenge Yesu, kumuitaba bu Musungidi webe sungasunga. Telejayi tshituminyi etshi patudi tuimba bitulu bitulu mpindieu aha. Ku ndekelu kua njila, ditekemena dionso dimana kuya, kuakamueneka mpokolo. Ukadi ku ndekelu dilolo edi kua disua diebe wewe muine anyi? Mpindieu Tatu wa mu diulu, bionso bidi mu bianza biebe. Muntu mununu kampanda ne nsongalume mbobu aba bele bianza biabu muulu bua ne mbasue kukuakidila wewe hadi mpokolo mukangudibue mu diyi aha. Tudi tuanyisha buobumue buebe, Mukalenge, Nyuma Muimpe awu. Hamuaha bonso mbena Kilisto, bonso badi mu dikubibua. Wewe udi mumanye mioyo yabu, Mukalenge. Bavua bafuanyine kuikala basambuka nansha mene mulongo udi hankatshi ha luse ne tshilumbuluidi. Kabatshiyiku kabidi bajinga kuela tshianza tshiabu mulu, anyi kabayiku bajinga kabidi kuikala ne njiya kampanda ya ne udi mufuanyine kubabikilayi to. Ndi ndomba Tatu, ikalabi ne bidi nanku awu, ikalaku ne lusa. Nzambi, ndi ndomba bua wewe kusungila muntu eu, Mukalenge. Ndi ndomba ne mpindieu mena munda mua muoyo wende amu, ngonga ya disanka ya mu diulu idi yenda idila, ne muana mukese wa balume awu mushindu umue umue awu. Mumanye nunku ne, Yesu wakamba diyi edi ne, Eu udi umvua meyi anyi, witabuja yeye udi muntuma, udi ne muoyo wa kashidi ne kadiakuhitshilaku mu dihila to, kadi wamanyi kumuka ku lufu wayi ku muoyi. Atshi ki diyi diebe adi, Tatu, ne tudi tuditabuja. Baheshaku disanka dia kashidi mpindieu, bua ne mbitaba muoyo wa kashidi. Tudi tulomba bua wewe kuvuija muoyo wabu mula tente ne disanka ne ukuama mamuma ne disanka. Enzaku nanku, Mukalenge. Beneshaku bakuabu hatudi bakuindila aha, mu dina dia Yesu mutudi tulombemu. Amen.